Hello viewers, welcome to Forward Nagaland News. Apni khan ke ami khan alag alag candidates khan etu ULB election opor te tahan ke luina hodai apni khan ke tahan la bhabna khan janai ne aro tahan la plans khan, tahan la ideologies ki ase, etu khan luina apni khan ke ahine dekhai dia ase mohan aji tok. Etu nishina aji election, icharo election bi bishi osor hoise. Etu homoi te ami khan aji independent candidate Ward 21 pra Koholi Chishi. Tai la tu iman introduction nidiliwe, ami khan yate Nagaland te thakia manu, specially Dimapur te thakia manu khan tu bhal para jani ase, tai kun ase. To etu la opor te ami khan tai ke election opor te ekta duita kotha aji hudi lobo kena apni khan ke etu janai di ase. So, welcome, ma'am. Oh, ma'am, apni ami khan etu forward age na ja age te etu news khan karne apna olop biodata ami khan viewers khan ke janai. Ami la naam tu Koholi Chishi ase. Ami Ward 21 pra jai ase, that is like Notun Bosti, Middle Point aro Nyamo Colony, Churches Colony, charta colony milai kena etu te jai ase. Acha, ami tu, moi ki kam kuri kena ahise koile tu, ami tu ene civil societies te kam kuri kena ahise. Etia last term te moi Naga Women Hoho te General Secretary thakise. Aro ami khan la colony te, Churches Colony te, this is the second term moi chairman na chairperson ase. Aro dusra te bishi civil societies khan te kam kuri kena ahise. Ami tu government service nahoile tu contract etu khan eku kuri sa nai moi. Ene ki pare, chutu mutu business kuri kena etu pra ene para tok civil society te help kuri kena modot kuri kena aha manu ase, etu ase. To apni society te ami khan icha pra nohoi, bishi lamba pra apni ke jani ase, news khan bi apni hodai ene interviews khan bi bishi lui na aise. To hoile bi etu apni manu khan ke bishi modot kurina aise etu civil societies khan te thaki am te bi. To etu ekla nohoi ne apni ke what made you etu election khilibole ki bhabna pra apni etu election te step up kuribo, election ami bi khilibo kune etu la opor te ami ke olop bhal pra janai. Acha, etu moi etu kinika etu decision etu loise koile etu 2000, etia la nohoi de, 2016 end phale 17 te etu election kiba kura time te na, to 2016 phale moikhan bishi issues khan karne moikhan organization khan bishi te kam kuri thakise. To issues bishi thakise, to moikhan door to door, office khan te jai kena kotha kuribo, protest bi kuri saise, ban kuri saise, ki ki kurise hoile bi eku work out kura nai. Ene koa time te tu hoi, sai sabo eneka kuri kena rakhi diye. Tate pra ene sathi khan bi moi ke like, "Tui tu ki ki hoile bi ene election jabi na," eneka hoina moi ke koise, "ULB te tui jabi na, eneka hoile ami khan bi Dimapur te olop sapha kuribo paribo na." Kile mane moikhan etu la issues te kam kuri thakise to. To etu Dimapur te olop sapha kuribo paribo, ene apni gusibi eneka hoina tahan bi moi ke encourage kurise, aru moi bi etu civil societies te eneka kam kuri thakile to ami khan la voice tu bishi value ekta nathaki jai. To moi gusi kena, moi bi ekta position je bhuila grassroot pra moi ene, moi la nije la hat pra kam kuribo paribo na. Ki moikhan etia fight kuri ase, etu tu moi nije hi jai kena etu tu kuribole paribo koina. Tate pra moi etu decision loi kena etu gusa ase ami. To ma'am, apni icha olop age te bi koi dia nishina, etu la opor te apni khan society la opor te, etu la opor te fight kuri thake, etu karne apni etu khili ase election to. To koa nishina municipal koile to apni khan bi jane, most commonly nala etu ki ki khan ase. To etu Ward 21 bitor te apni khan etu colony duita tinta majo te icha ki lag behind kuri ase etu regarding the municipality, aro ene apni jani thakibo, etu karne ki lag behind kuri ase aru kote ekdom drastic step lobo lage, change kuribo lage, etu khan olop ami khan ke janai dibi, in what field? Mostly etia social media te hoile bi, sob te hoile bi, sob manu ULB candidate khan tu nala lai kotha koi ase, nala lai kotha koi ase. Obviously, of course, etu municipal tu etu lai ase tu na, aru etu basic ase, aru kun la jaga te nala bhal ase kobi na ami ke. Sob te bi nala bia ase to. Nala bia hoile to nala nathaka jaga te to rasta bi nathake. Rasta kiman bhal banaile bi na nala nathakile that rasta will just disappear. To nala hi moikhan la basic ase na. To nala la nokoi kena aru etu ekta eneka department ase, etu nala aru etu khan sapha kuribole la ase, etu la kotha nokoi kena rocket la kotha tu nokobo to na. To ki ki hoile bi moikhan la colony te bi, hoi, moi chairperson kura piche te moikhan pick up point bi banaise de, with the help of my colony people, moikhan etu bi banaise, aro tate garbage khan bi tate rakhibo koine etu kurise, hoile bi pick up tu thik nathake na. Kila mane municipal te bi etia poisa nahe to, to tahan bi everyday ahi kena efficiently etu uthabole napare. Eneka hoi kena eman gundai kena digdar hoi jaise. To duita church, tinta church ase moikhan ephale, moikhan area te. To manu church te ja manu ke bi morom bi lage, eman gundai, colony manu bi thakibo napare, enika hoi kena aru etu bhangai dise, bhangai kena ami khan nije hi moikhan la labour khan loi kena, colony youth khan loi kena, cement khan sob ami khan hi nije kini kena pura rasta plaster kuri dise de, etu bhangai di kena. Aru etia tu ahe, time to time na, tahan gari pathai. Hoile bi ekta jaga moikhan enika rakhi kena uthabole la nai. Kun la ghor bahar te rakhile sob manu bi bia pai, etu tu nohoi. To aru phujur te ahi jale bishi manu tu jai kena gari te bi halibole napare. Etu issues bishi ase etia bi na. Aru moikhan la back side te nala tate pra ahi ase. To kunu rokom nala banai dise, hoile bi etia tu ami khan bi sob manu nala te eman dangor dangor saman khan phelai, aru etu clean kuribole bi manu nahe. Kile mane DMC te bi etia tu tangkha bi napai kena bishi takhan bi dukh pai ase. To moikhan bi everyday takhan ahi kena etu khan sapha kuribo, etu bi kobole napare na. To etu khan hi main issues ase. Moi to etu khan hi kinika hoi kena etu khan sapha kuri kena eman mosquitoes bi breed kuri kena time time sob dengue lagi thake phale phale. That is all coming from that thing na. Etu nala la, etu khan thik noha karne etu khan ulai ase to. To firstly moi etu khan hi thik thak kuri kena sob manu bi eni aram pra ekta na sapha pra thakibole dibole mon, moi la mon te tu na. To moi to eni first to etu khan hi focus kuribo. Aru etu la piche te to focus kuribole bishi ase de. And not only in this department na. Hoile bi dusra te bi juji kena anibo to. Colony bhal kuri dibole na, ward bhal kuribole to. Kot kot bi I'll go and fight and bring na. Manu karne moi etu tu dekhabo aru kuribole ase na. To bishi enika ase, hoile bi eni basic tu etia moi koa etu khan ase. To ma'am, ami khan social media te ajikali ami khan respected leaders khan tahan pra comments khan dia opor te bishi kotha jhamila enika aro condemnation ki ki bishi ula ase. Manu kunba khushi pa, kunba khushi napa enika. To etu statement la opor te kali K Therie pra ami khan ke ekta rally jam te tai pra rally te bhal pra koise. Etu tu ULB la tu enika nohoi, leaders khan nobujar ne ki koa ase, etu tu koa ase, enika tu koise. To hoile bi apni etu opor te ki koi dibo? Kile mane K Therie pra koa tu ULB la fund tu alag ahe. No ruling government hui ki hoile bi opposition hoile kun hati bi nai, enika koina ase tai. To etu karne etu la opor te ami khan tu eman nubuji, etu karne apni olop give us an insight of that. Actually, etu ULB la tu na, etu municipal la tu, etu la tu fund tu alag ase to, alag pra center pra ahibo na. Aru poila tu ahi thakise, hoile bi etia etu moikhan election noloa karne sob held up. So etu la tu alag ase. So aru etu la te tu, I don't think etu political party etu la kotha bi nai ho. Etu tu grassroot level te kam kuribole kun pari ase, etu hi jai kena kam kuribole la ase na. To etu pra, etu party hole hobo, etu party hole hobo, nihole tu etu nohobo, etu la kotha nai. So public bi etu buji di kena kiba kuribo. Etu, this is a totally different na. Etu tu ekdam alag center pra bi etu alag di kena municipal karne hi etu hoi. To etu public khan etu buji dile etu thik ase. To ma'am, lastly, cha, apni ami khan ke time dia karne bishi thanks di ase. Hoile bi lastly ekta kotha kom ja thake to, what will you tell your voters na, icha apni election ahibole 2 din hoise, punchibole hoise. To apni ki appeal kom ja ase to ami khan channel ba? Aya, moi eni voters khan ke appeal kura tu morom pra eni, ami tu ki ki hoile moi tu ekko personal interest nai de, moi la personal benefit karne moi ja nohoi. Aro jodi moi personal benefit karne jai ase koile, itya hi moi notun kuri kena ahi kena apni khan ke, ami jitile moi bi etu kuri dibo, ami jitile etu kuri dibo, etu kobo de. Hoile moi etu kuri kena aha manu ase na, etu sai kena, kuri kena ahi kena bi mon pra nopunche, aya etu pra bi bishi kuri dibole mon. Hoile bi etu position ta nai na. Etu karne moi ahi ase de, kuri kuri kena to, aya etu nohobo, itya to moi eninka te gusi kena, ami bi apni khan la morom pra moi jitile to, aru bishi kuribole mon jai ase. Etu la khali moi la wish tu etu kuri kena ahi ase. Etu pra morom pra ami ke vote kuri dibi na. Moi pra iman mon te enika pukhi thaki na, moi ki ki hoile bi enika kuribo, bhal kam kuribo koi thakile bi apni khan pra morom pra moi ke vote kuri dia nai koile naparibo. Aru ami khan la society tu ini bia hi hoi kena jabo. Etu pra etu tu dangor, bishi dangor MLA, minister etu khan la kotha nohoi to. Etu tu ami khan nije laga ghor bahar la kotha kuri ase na, etu pra morom pra apni khan ami ke vote kuri dibi, enika ami jiti kena moi la promise rakhibo na narakhibo, you be the judge. Etu ase ami la. Thank you so much, ma'am. Apna time na thakile ena ami khan Forward Nagaland News ke time dine kotha koi dia karne apni ke bishi thanks di ase. To koi dia nishina, yate ami khan laga ma'am Koholi Chishi, tai pra tai la bhabna ki ase etu ami khan ke bhal pra janai dise. voters khan ki ki kobole ase koi dise. Aru regarding this issues khan icha ulai thake khan etu la opor te bi tai ami khan ke ekta tala side pra knowledge ekta bhal pra di kene janai dise. To election tu ahibole ase, punchibole time hoise. To etu karne voters khan ke bi appeal ase, kun ke dile bi bhal manu ke dibi koine etu ekta khobor loine janai di ase. Nijor jane, nijor la kun kam kore, kun kam nokore, kun bhal ase, kun bia ase, kile mane nijor la colony pra, nijor la ghor pra manu khan ke etu election te khara kura ase koine etu bi janai di ase. To enika khobor aro alag alag khobor khan karne aro alag alag updates khan karne bi apni khan sai thakibi Forward Nagaland News. Moi Aram Achumi with camera person Kuishi for FNN.